Helo, enw I di Dylan Roberts a dyma Cornwal ucha a mae'n ffarm deuluol, y wraig Gwenda a'r mab Gwion hefo ni. A mae'n ffarm tua 800 hanner o dodfeddi ac yn mynd i fyny 1,400 ac yn cadw tua 500 o ddefed a tua 40 o waseg gan fagu stoc yn hunain. Mae'n debyg falle bod gennym ni le i hadu falle meision coch neu rhywbeth fel y herbals yma. Pori falle'n well, efo letter fence, na ni am gwneud dipyn o un yn barod. A cael y system dŵr falle'n fwy tymor hir. Ar hyn o bryd mae o'n isa mobile gennym ni ac yn chydig yn drafferthus. A falle mae gennym ni dipyn o ddefed yn gloff, falle edrych ar hynny. Ac edrych ar chwalu gwrtaeth a cael chyrti yn fwy technegol. Mae'n bosib cael mapiau heddiw ag ati sydd yn helpu ni.